dim wneud yn hyn yn barod i fynd allan ydw i. Wneud yn hyn yn barod i fynd i gwely, cos mae Nacw isio sex. Mae o mor romantic. Isio jump? Be amdani? Sa jans am mynd, dyna be di Chatterplanes o. Da chi gwybod beth nath o brynu fi? Valentine's? Dim rhosod, na gwin, na siocled. Ges i mynd o'r cardyn. Ond ges i hein. So'n chance bod hein yn mynd i ffitio'r ymhen ôl i. Maen nhw just about ffitio'r ymhen i. Size 8. Ffong. Ffong size 8. Mae yna lot o gystadleuaeth yn ei ben o, so dwi'n gorfod wneud effort am sa gwylilwch. Oh, God. Oedd hynna yn ridiculous. Sbiwch, mae hwn yn cysgu'n sound. Nacw di blino. Fi gorwedd o fyma ar y wet patch. Wet patch sydd fatha llyn padan, da. Hot flush dwi wedi gael. Dim post-coital hot flush di hyn. Na glow, dim afterglow, dim byd o'r fath. Just i cael hot flush a dyna beth sy'n digwydd yn yr oed yma. Hyd yn oed cyn foreplay. A mae foreplay oed ni yn bwysig de. Pa da chi'n mynd trwy menopause, dwi'n dweud chi. Mae o'n ofnadwy o bwysig. Ne, dychmygwch bod chi'n mynd ar water slide heb ddŵr yna fo. Dyna beth dwi'n dweud fo. Fatha, rhaid chdi'n neud dipyn bach mwy na just hyn a hyn, sti. Wan. Ti'n gwybod? Ar ôl fatha 35 o flynyddoedd, mae'n amser i chdi fatha up your game efo'r foreplay ma. Cos mae'n ridiculous. Nes i yrru hwn allan i siop i nôl KY jelly, ddoth yn ôl efo raspberry jelly. Chathon ni'n sex, ond gathon ni dreifl neis da. Benewch chi da. Mae'r hormones yn ridiculous dydy. Pa da chi'n ifanc, da chi just isio sex trwy'r amser does. Am bo chi isio ail-greu, bo chi isio creu babis. Mae hyn yn wir am pob, dim ots gen i be mae neb yn dweud. Sut arall da chi'n egluro ar ffaith pan o'n i efo nghariad cynta, oedd o wrth i fod efo'n child-bearing hipsy. A wan, mae di prodi fo dyn, heb hips o gwbl. Mae eisiau belt i ddal i drwsus i fyny. A wedyn, da chi'n cael plant, dydach, os da chi eisiau plant, mae babis yn cyrraedd, a da chi'n ddeffro trwy nos, a di blino gormod i gael sex. A wedyn maen nhw'n troi'n toddlers, a maen nhw eisiau dod i gwely ata chi. A wedyn maen nhw'n troi'n teenagers, a da chi'n poeni bod nhw'n cael sex, a da chi'n methu relaxio digon i gael sex, a wedyn maen nhw'n mynd off i coleg. Neu maen nhw'n brodi a gadael adra. A wedyn mae'r menopause yn cyrraedd, dydy. Bywyd, da. Mae yna drin ar ein berthynas ma fan. Menage a trois, sa chi'n gallu dweud. Fo, fi, a fy Fanny.